Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana uttānīkammaṃ. Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ mesaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vibhajana uttānīkammaṃ. Sevetha bhikkhave sāriputta moggallāne, bhajatha bhikkhave sāriputta moggallāne, paṇḍitā bhikkhū anuggāhakā brahmacārīnaṃ seyyathāpi bhikkhave janetti. Evaṃ sāriputto seyyathāpi jātassa āpādakā. Evaṃ moggallāno sāriputto bhikkhave sotāpattiphale vineti. Moggallāno uttamatthe vineti. Sāriputto bhikkhave pahoti cattāri ariyasaccāni vitārena ācikkhituṃ desituṃ paññapetuṃ paṭṭhapetuṃ vivarituṃ vibhajituṃ uttānikammānti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ vihāraṃ appavesi. Tatra kho āyasmā sāriputto acirapakkantassa bhagavato bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhanirodhassa ariyasaccassa, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamā cāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhā, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā cāvuso jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti pasañjāti okkhanti abhinibbanti khandhānaṃ pātubhāvo āyatanaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccatāvuso jāti. Katamā cāvuso jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khaṇḍiccaṃ vā phāliccaṃ valittatā ca āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamā cāvuso maraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuticavanatā deho antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷebarassa nikkhepo, idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Katamo cāvuso soko? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadambhena soko socanā socittaṃ anattho soko anto parisoko, ayaṃ vuccatāvuso soko. Katamā cāvuso paridevo? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo paridevanā ādevitattham paridevitattham, ayaṃ vuccatāvuso paridevo. Katamā cāvuso dukkhaṃ? Yaṃ kho āvuso kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ asātaṃ kāyasamphassajaṃ dukkhaṃ asātaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ. Katamā cāvuso domanassaṃ? Yaṃ kho āvuso cetasikaṃ dukkhaṃ asātaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ asātaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccatāvuso domanassaṃ. Katamo cāvuso upāyāso? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccatāvuso upāyāso. Katamañcāvuso yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjanti. Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata so no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjanti. Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjanti. Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇakammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampi icchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjanti. Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampi icchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katamā cāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathāpi rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññāupādānakkhandho, saṅkhārupādānakkhandho, viññāṇupādānakkhandho. Ime vuccatāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamā cāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamā cāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamā cāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā cāvuso sammādiṭṭhi? Yaṃ kho āvuso dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccatāvuso sammādiṭṭhi. Katamo cāvuso sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccatāvuso sammāsaṅkappo. Katamā cāvuso sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisuṇā vācā veramaṇī, pharusā vācā veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, vuccatāvuso sammāvācā. Katamo cāvuso sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā, ayaṃ vuccatāvuso sammākammanto. Katamo cāvuso sammāājīvo? Idāvuso ariyasāvako micchājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccatāvuso sammājīvo. Katamo cāvuso sammāvāyāmo? Idāvuso bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ phitiyā asammosāya vihobhāya vāyavepullāya bhāvanāya paripūrāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccatāvuso sammāvāyāmo. Katamā cāvuso cāvuso sammā sati. Idāvuso bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammā sati. Katamā cāvuso sammā samādhi? Idāvuso bhikkhu viviviccheva kāmehi viviccheva akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhā ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedīti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhanti upekkhā satimā sukhavihārīti. Tatiyajhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhā satiparisuddhiṃ catuttthajhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatāvuso sammā samādhi. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Tathāgatenāvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desanā paññapanā paṭṭhapanā vivaranā vibhajanā uttānīkammanti. Idamavoca āyasmā sāriputto. Attamanā te bhikkhū āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandinti.